E di 15 torneo di golf organisa pa Aruba Rotary a tuma lugar diasabra, a kibra tur record. Mas cu 100 golfer a tuma parti na e torneo cu tabata pa un bon causa. Despues di a hunga e 18 hoyonan, nos ta haya Closest to the Pin na hoyo 7, awor gana pa Larry Nett. Y na number 13 pa Otto van Dieren. Mayoria di e teamnan consistiendo di cuater persona a hunga bon golf mirando e resultado, tur tabata cerca di otro. E team ganador a resulta The Panthers cu net 53.5. Na di dos lugar, RBC, nan a tira net 54.8. Y na di tres lugar, Bright Holding cu net 55.7. E aki nos a kibra tur records nan. Aña pasa nos a pensa cu nos a haci un bon job, pero aki nos a kibra tur records nan. E team a traha hopi hopi duro. Anto mi por bisa comunidad a support e evento aki demasiado, demasiado. Tur hoyonan tabata bendi, tur e teams, nos tin, nos a yena e golf course, 120 hungado, nos tin premionan tremendo, tur food and beverage tabata sponsored, nos haya dos premium sponsor, cu ta, mi yama nan out, nos tin AAA atrobe, Aruba Airport Authority a apoya e evento aki como un premium sponsor, como nos como semper. E aki nos a introduci CMB tambe como un sponsor nobo, anto nos a bin back na Tierra del Sol nan tambe a support e evento aki, hopi hopi bon. Nos tin e honor di welcome nos gobernador, Su Excelencia, Gobernador Refunjol. Nos ta hopi contento cu su presencia. El a raise e nivel, pero tambe pe el a wak bosa Rotary den action, e comunidad den action, e golfistas den action. Great, great. Tabata hopi great. Y un biaha mas bosnan a yuda diferente instancianan cu tin necesidad. Prome cu bo menciona, con nan ta bin na remarke pa ayuda di Aruba Rotary? Esey ta un bon pregunta, Cadochi. Ja, nos tin un procedura cu nos tin den Rotary un committee cu ta ricibi tur cartanan, tur requestnan, anto nan ta evalua tur proyectonan den comunidad, ken ta mas importante, ken nos por yuda nan di prioridad, di prioridad. Anto, e aki, prome cos mi kier bisa cu aki nos no, e suma cu nos a recauda ta 80 mil florin. Prome bia den nos historia di golf, pa 5 aña nos raise just 80 mil florin, anto pa comunidad nos ta papiando di entre 65 y 68 mil florin. Anto, yeah. Diasabra anochi nos a duna 20 mil florin na Sonrisa, 20 mil florin na YMCA, 2.500 na Saba, anto por fin 5 mil na Colegio Arubano, Sociale Fonds di Colegio Arubano. Anto, e resto nos ta bay, ora tur bookkeeping ta cla, nos ta bay back na comunidad, nos fundraising committee, anto wak e next priority pa ken nos por duna e resto di esey.